Ahbab Ruáingga Arkan jomi mucarikin bái bekkúnore mor torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán beci perecani liyaró, beci ocánti liyaró dase onoráre mui kissú hotábattára hoómor. Taáke dase híin dase sóiyi óile óit fare, golot óile óit fare, lekin mui sóiyi hísafe mor buzór mazé ziyán aiyér hé hísafe dase mui hás gorí añára Ruáingga cobab ókkol, yut ókkolóre, hás gorí Bangladecór mazé zedúkkun cobab ókkol asó, yut ókkol asó, iínoré mor torfóttun ekkán rikuwes. Kiyólla hoómodde, ehón añárár kemor mazé duwá tinnúa sairgúa dase mani ei tonzim, guruf óiyaré dase mani kissúye tebelet beser, kissúye dase manúic kidnap goríyaré hamar, kissúye tebelet beci hamar. Ar kissúye dase mani dase, ki nam buli hoó, bordarottún dase guru sur gorí aní, on gorí aní, héen gorí hamar, duwá tinnúa guruf. Hé guruf híinottún e hotágan duniyar fore buz nuaiyédde, e hotágan zehénor mazé nuaiyédde, aijja edúkkun Ruáingga ókkol, maa boin ókkol rifúzir kemor mazé goijjadde tambur tole. E Ruáinggaye dase zomin, Arkanor zomin gán faile, taráttun dase mani ki luksan óibo de, ki ocubida óibo de, ki perecani ówa foribo de, mani tarátti dase mani ei ki ocánti gán ówa foribo de, añí e hotágan añí nize baze, añí nizeré nize buzí nofarir. Kiyólla, hás gorí zedúkkun guruf ókkol asó, eggúa guruf baade, eggúa guruf baade, duwá tinnúa guruf dase Bangladecór kemor mazé zedúkkun gorór, mani tebelet beci, manúic kidnap gorí, bari bordarottú guru fargará on gorí, en gorí zedúkkun gorór, tuáñra dase nizor koumolla uiththó de no, nizor feçolla, nizor zefolla, nizor fuaindolla uiththó, lekin dase mani ekkán kiyal goijjó, tebelet beci hamo, mani kidnap gorí hamo, on gorí hamo, en gorí hamo, zedúkkun hamaiba hamogói, lekin dula sára mas saite giyé fanibo tuáñrattún. Kiyólla hoóne, dula sára mas saite gile mani dase feñsol loi aró mani goire maille dase mani dúti uddá zagói diba, hé tarikor mazé mas baade dúti uddá zagói. Tóile dúti uddá zaile goi, hé tarikor mazé dase fura din mehénnot goijjé de híin ókkol tobá ói aró górot aiyóre baiththá maille bákka foré. Hé hísafe mani dase tuáñrar foicá yó dode, tuáñrar foicá yó zaibo, tuáñrar dúti yó zaibo, tuáñrar lungi yó zaibo, kiyólla zaibo, honó decór mazé ekkuni mani ekkorá zaga honikka dibolla toiyar nái duniya yiánor mazé. Honikkore honikka ekkorá zaga dibolla toiyar nái. Arkanor mazé Moge aiyaró edúkkun añárar uore tocar gorédde, añárar maa boin endore lutfat gorédde, añárar maa boin endore mani rep zulum gorédde, edúkkun añárar maa boin endore mari feledde. Tuáñrattún zodi gairot táito, tuáñra Ruáingga óita, tuáñrattú fek tori aró, tuáñrattú doror lagi, tuáñrattú gairot lagi, ekká musolmanor ekká hátile tuáñra dase Arkanor bútore zaiyaré ek Mogor loi aró, ek Mog terrorist, dahañt ókkol loi aró tuáñra dase kom az kom dase ek din dui din óile mukabela goittá, taáke dase, tará dase, mani buzí faittó de keén, koum iíne dase mumikká, añárar loi dase mani ekkán difens goríbo, añárar loi ekkán mukabela goríbo de, koum iíne, iínottún dase añára basi no faijjum bolla hé ekkán doror loi óito tarár uore. Ehón tará dase mani iri diya kéladde. Ehón añárattún kéla tará córma forer, añára duniyar kéla córma forer. Duniyar mazé añára honó Mogor zaga kobza gorí de no. Añára Mogor zobin ókkol furai didde no, añára Mogor gór bari ókkol zalai didde no, añára Mogor maa fuain, beçiyain ókkol, fuain ókkol mari didde no. Tará añárar zobinor mazé ai, añárar farar mazé ai, añárar zobinor mazé ai, añárar fuain, añárar maa boin endore rep gorí, zulum gorí, furai di maredde. Hé tarikor mazé bas ulama ókkole hoódde añárattún dase mani aijjó jihad foron no. Tóile añárar zobinor mazé aiyér añára mosjid modarasa saf gorí furai di, sai gorí feli zobin udda kuara zol banai felle muraddil gorí. Tóile hér bútore añárattún zodi mani, añára zodi mukabela no gorí de óite gile, añára hefazot añára no gorí de óite gile, añárar maa boinor rokká añára no gorí de óite gile, añárar juwan ókkol no gorí de óite gile, no óile, tóile añárare hone aiyér gorí dibo de? Añárare hone mani ekkán, añárare aiyér Arkan híyanor mazé añára zaibolla suzuk gorí dibo de? Hono Amerikaye gorí no dibo. Kiyólla Amerika óilde sobse duniyar bútore musolmanor ducmonor bútore boro ducmon, hér bútore Indiya yó sobse boro ducmonor bútore dhoóñr ducmon, hér bútore Cina híyatti dabol ducmon, hér honikka gorí no dibo dhake. Hétolla Bangladec ziyán asé, yían ekká gura mulluk, yían ekká mani cúñço mulluk, yían maincótti hórar loi aró maincótti thiañ foicá loi sola foré de, héndilla hodún koum. Añárattún dase mani Bangladecór mazé zedukkún añárattú gurúp bini bini héndilla asé, mani elómdar ókkol asé de héndilla faát faát ói aró añárattú Bangladecór cáfore, koumoré buzái aró añárar mosola, añárar dase mani zedukkún niki añárar muckilat ókkol asé, añárar híin ókkol buzái buzái héndilla ek faát buzá foittó, héndilla alem ulama ókkole Bangladecór mazé héndilla faát uggúa híkka buzá foittó, hókumotor saidor mazé buzá foittó, duniyar saidor mazé buzáibolla héndilla faát ókkol mili mili asé de gurúp ókkol híin Arkanor bútore zai aró cúndor gorí zede añára ham goittám, Allaye dase sáñt dito. Allaye dase añáráre mani sáñt dito. Bas ulama ókkole hoódde keén, mani bout zone hoódde no fúnir né, hoódde añárattú asbab nái, asbab kono arsanottú dhulai aró lamai de de no. Asbab hoódde yá moidanor mazé zai aró, moidanor mazé zaile Allaye dase asbab ókkol híyare moidanor mazé de de. Moidanor mazé de de héndilla Bodoror wakiyaré tuáñrattú malumat nái. Héndilla dase mani jongo, Khaiboror mazé híyan wakiyaré monot nái. Héndilla Tobukor wakiyaré monot nái. Jongo Hunainor wakiyaré monot nái. Jobol Uhudor wakiyaré monot nái. Héndilla Allar nobi ye zettór mazé dase zettóra na ziín asé híin loi dase moidanor mazé tíyai goi. Tíyai aró baade dase Allaye dase híyanor mazé Allaye dase gabi mani Firistan lamai diyar nuzul gorí, Firistan nuzul gorí, Allaye dase Allar muúminore, Allar musolman, Allar bonda ókkolore dase zitaiye, Allar bonda ókkolore Allaye zitaiye aró mullúkor dase mani ekkán dase girós banaiye. Hétolla hoóidde baás, baás zone iyén hoó, kiyólla ki ehón nobir dour ókkol, héka dase sáhabaye keramor dour ókkol, sáhabaye keramor dour óile, sáhabaye keramor dour óile mani sairgúa kitab accíl, tinnúa monsuk ói giyói, akéri kitab, akéri nobi. Akéri kitab zodi, ibár mazé zodi jihad zodi Allar ottú zorur no óito, jihador ayat iín ókkol bekkún monsuk gorí felto. Akéri kitab ibár mazé jihador ayat iín no rakíto. Héndilla nobiye zubane hoó hoi aró hádis ókkol dase jihador mutalek dase no hoito. Mani anewala nosol muúmin ókkol zedún asé, híinolla bóli Kuran adde, e nobir zubane hoiyé de hádis ókkol, iínoré mozbut gorí dóri aró iínor mutabek amol gorí aró cúndor gorí solodde óite gele, Allaye asbab hoóde híyan, híyan dase murat óde, doriyat óde, bekkúla de. Allaye ibá asé de no ni. Híndi híyan buzí no fari, mani dase Amerika, Yurop, mani héndilla dase, mani zaga ókkolor mazé duñra duñri gorí gorí, duñra duñri gorí, lekáleki gorí gorí loibálla, mani bout zonor sokol dekíle uddá de gaa mazé guccá uçé, héndilla lekaleki goríballa, loibálla bóli, lekaleki gorí aró loi faitto bóli, Allaye dase jihador ayat ókkol iín monsuk gorí dito. Tuáñra maincóre, kafer ókkole buzabuzi gorí aró, kafer ókkol lekaleki gorí aró, dussiyana gorí gorí aró, tuáñra dase nizor mosola hól gorí faribá, nizor dase mani zobinottún nelai dile zobin híyan dase amottú loi faribá, hotábattára hoi aró, híyan dase Allaye hoito. Allaye zane, Allaye dase sób kessú zane hísabe, e jihador ayat ókkol iín Kuranottú monsuk no goré. E jihad iín ókkol ayat de kiyamot borabor dase, jihador ayat dase, iín dase, mani borabor dase dosturor mazé, mani Islamor dase ekkán dostur, dostur asasiyar mazé Kuranor ayat, e jihador ayat ókkol iín raikké de, zetún kiyamot no aiyé, hétun foijjonto iínor mota amol goríbolla Allaye hoiyé de. Hétolla mani ehón kemottún dase mani Amerikaye ki goríbo de, tura mura dase Amerika loi zaiyóre Yahudi Nasara banai felibo né? Ar kessú dase mani dase ukká Australia loi zai, Canada loi zai, Yahudi Nasara banai felibo né? Héngori héngori Arkanor musolman gín furai felibo, Arkan gán dase Mogore gosái dibo. Hétolla añárattú Amerikaye tuáñrattú buzá foitto de, añárattú Amerikaye dorkar nái, Canadaye dorkar nái, Australiaye dorkar nái, añárar zobin añár Amerikattú aró hom no, Australiattú aró hom no, Canadattú aró hom no, añárar zobin ma añára zaiyum de hén hoi aró, tuáñra zedukkún niki rifuzi ma sobab ókkol asó, yut ókkol asó, tuáñra zodi incállah beidinillah bekkúne zodi ekmot ói aró Allar rosire dóri aró tuáñra zodi Arkanor mazé zafai foittá, Allar rahámot nozul óito incállah beidinillah. Allar rahámot nozul óito, Allaye honikka gorí no fare, héndilla Afganistanor mazé mani eto bosór dase Amerikaye fura NATO loi aró 37, 38 mulluke dase engori hoicali gorí saiyé de no fare de no ni, kiyólla Allar rosire mozbut gorí Afgani koume dóri accíle akérottú mazé, mani giyattún dase Amerikattún fazor mazé kúli di aró dase Afganistan mazé eri aró dase Pakistan se zafa magi zoi goijjé. Hétolla Allar nusrot ko diyan, Allar hekmot ko diyan, Allar rahámot ko diyan beci dor, híyanor mukabela ma honikka goríbolla, híyanor mukabela goríbolla honikka cokti nái. Yián no buzí aró añára Arkanor mazé e Mog bagiye, iíne de asé, mani de asé, Indiyar loi, Cinar loi, Amerikar loi mili, añárar zobingánottún de asé, cúndor gorí de asé, mani Amerika, Kanada manúic ókkol loi zai, sobab ókkol loi zai, aró loi zai, aró baade duwa uggúa soilor boská di hába hába zindigi gorí rakó de, iínolla tuáñrattú fet no furedde né, e maa boin ókkol lorhóradde, iínolla fet no furedde né, iínolla tuáñrattú mani ocánti no lagedde né, iínolla ocánti no lagedde né tuáñrattún.